Uthi uMoya oNgcwele kumina sihlangene ukudumisa uNkulunkulu, it's subscribing to the higher power. Ukuvumela ukubuswa amandla ngaphezulu. Ukudumisa uNkulunkulu, ukuvumela ukuholwa uNkulunkulu. Mhlasimpe ngingayithatha ngiyisondeze ngiyilethe kulesi sikhathi esikusona. Ukuvumela ukuholwa uJesu, ukuvumela ukuba uMoya oNgcwele akhona. John chapter 4 verse number 23. Isikhathi sesifikile futhi yiso lesi sokuba bonke abakhulekayo noma badumisayo bayodumisa ngomoya nangeqiniso. Kuliqiniso ukuthi amaSamaria ayekade khonza, but ayingakhonzi ngomoya. Kuliqiniso futhi ukuthi ayekade khonza, but iqiniso lalingekho. Mvumeleni bandla likaNkulunkulu ke ngimemezele uthi uMoya oNgcwele isikhathi yiso lesi futhi manje sokuba wonke umuntu kule ndawo oyokhuleka egameni lenkosi uyakhuleka ngomoya nangeqiniso. Ithi incwadi yeZenzo chapter 2, ithi incwadi yeZenzo chapter 2, ngekhathi zokugcina uNkulunkulu uyakuthulula umoya wakhe phezu kwayo yonke inyama, amadodana namadodakazi bayakuprofetha, bayakukhuluma ngezilimi. It is the time of the Holy Spirit, Church of Jesus. Isikhathi sikamoya lesi. Awubangcwele, bangcwele, ngiyamkhumbula mfundisi uNikodime egijima kuJesu, uthi ngingenze njani uma ngizalwe ngokusha? Uthi uJesu kumele ukuzalwa ngamanzi bese uphinde ukuzalwa ngomoya, bese ezothi-ke lokho okuzelwe inyama kuyinyama, kanti lokho okuzelwe umoya kuwumoya. Sizodumisa uNkulunkulu. Sizodumisa uNkulunkulu bakhona. Ungakuvumela ube isitha sikubamba, ungakuvumela ube isitha sikubamba. It is the time to worship God in truth and in spirit. Let me say this thing for the last time. Lokho kokugcina. Prophetic bazalwane, the time is now. And it's open for everyone. It's not for some, but it's for everyone. Abazovula inhliziyo zabo ukuba uMoya oNgcwele asebenze kubo. Akusikho kosibanibani ukusebenza kukaMoya oNgcwele, but labo who shall subscribe to the higher power. But it's for those abazovumela uNkulunkulu ukuba buse kubo. Uthi John 15, hlalani kimi nami kini, niyenza kwena noma yini uma nihlala kimi. Dumisani yena uNkulunkulu, inkosi, inkosi, inkosi yeZulu. Nikani uJehova udumo lwakhe, nikani uJehova udumo lwakhe. Inkosi yenkazimulo, inkosi yamakhosi omhlaba, umbusi wababusi, owayekhona nokhona phakade. Ungoyedwa onokungafi, onokukhanya ongenakusonelwa muntu, ongazange bonwe nongebonwe, uNkulunkulu wasezulwini, ungabizwa sabela. Haleluya! Siyabonga Nkosi yenkazimulo, siyabonga mnikazi wobukhosi. Awu Baba, siyabonga ebusuku egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Yebo, uyinkosi yezulu. Yebo, uyinkosi yezulu. Yebo, uNkulunkulu wethu. Baba wethu, siyathobeka phambi kobuso bakho njengoJesu ezinyaweni zakho kukhona uMaria, nathi siyathobeka. Phakama nje lemfihlakalo. Ake siphe uNkulunkulu wethu izandla enkulu udumo. Ake sibuka abazalwane khona abahleli phansi. Khona. Let us subscribe to the higher power. Let us subscribe to the higher power. uNkulunkulu ezulwini usibhekile. Ake siphe uNkulunkulu wethu udumo. Ake siphe uNkulunkulu wethu udumo. Ake siphe uNkulunkulu wethu udumo. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ake ubize igama likaJesu. Let us all pray. Let us all pray. Let us all pray. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. You alone are God. You never change. You remain the same today and forever. We bless your name, O Lord. Cela sime ngenyawo bazalwane sonke egameni likaJesu. Sime ngenyawo. Sisemaphethelweni manje bazalwane. Cela umama uMhlongo eze ngaphambili.